Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmad wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi berkat taufik Allah Subhanahu wa taala, kita dapat sekali lagi setelah kuliah subuh pagi tadi, kita sambung lagi dengan kuliah duha saat ini dengan membahas dua persoalan. Yang pertama, topik berdasarkan nota yang Ustaz sertakan dan share kepada grup dan Facebook. Yang kedua nanti akan menjawab beberapa soalan jemaah, insya-Allah. Okey, kita bahas dulu topik atau tajuk yang akan kita bahas berdasarkan nota, yaitu gembira memiliki dan mengamalkan Al-Quran. Boleh tak kita bergembira dengan nikmat Al-Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari? Bila ditanya boleh tak, maka jawabannya bukan sekedar boleh, malah disuruh oleh Allah agar kita bergembira dengan memiliki Al-Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Disuruh, bukan setakat boleh. Nah, dalam masa lebih kurang 40 minit berikut, kita akan bahas tentang topik ini. Mengapa kita mesti bergembira dengan memiliki Al-Quran dan mengamalkannya, menjadikannya sebagai pedoman dalam hidup? Mengapa? Pembahasan ini kita dasarkan ayat yang ke-57 dan 58 dari surat Yunus. Allah yang sebut. Ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Demikian dua ayat dari surat Yunus ayat 57-58. Ingat selalu ayat ini.
terjemahan ayat, terjemah harfiah. Hei manusia, ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum, telah datang nasihat atau pelajaran dari Tuhanmu. Telah datang juga kepadamu penawar atau obat apa yang ada dalam hati. Yang ketiga, telah datang kepadamu petunjuk, hidayah. Dan yang keempat, telah datang kepadamu rahmat. Jadi 4 perkara Allah Subhanahu wa taala maklumkan kepada umat manusia. Bukan orang Islam saja. Sebab Allah awali dengan ya ayuhan nas. Sekalian manusia. Tanpa mengira dia orang Arab ke atau bukan Arab. Melayu ke, Cina, India. Sekalian manusia. Malah tanpa mengira apa agamanya. Islam ke, Hindu, Buddha, Yahudi, Nasrani, Kristian, atau orang yang tidak ada agama, selagi namanya manusia, Allah maklumkan telah datang kepadamu dari Tuhanmu 4 perkara. Apa 4 perkara itu? Mau'izah, nasihat, bimbingan. Yang kedua, syifa'un lima fis sudur, penawar atau obat apa yang terdapat di dalam hati. Hudan, petunjuk, rahmat. Hanya saja Allah Subhanahu wa taala keempat-empat itu barulah berperanan. Keempat-empat itu sangat berguna hanya untuk orang-orang yang beriman. Karena hanya orang beriman saja yang mau mengambil pengajaran daripada Allah. Ia memberi isyarat, mengaku beriman. Tapi Al-Quran tak mau dijadikan sebagai nasihat. Mengaku saja orang yang beriman. Tapi tak mau menjadikan Al-Quran sebagai penawar atau obat apa yang ada dalam hati. Petunjuk dan rahmat. Orang beriman seperti itu tidak sepatutnya bergembira. Orang beriman seperti itu yang hanya iman Islam pada nama, tapi tidak menjadikan Al-Quran sebagai nasihat, tidak jadikan Al-Quran sebagai obat dan penawar apa yang ada dalam hati, tidak jadikan Al-Quran sebagai pedoman dan rahmat, tanda kasih sayang Allah, dia sebenarnya bukan orang yang beriman. Lalu apa kata Allah? Selanjutnya, qul, katakan hai Muhammad, bifadlillah, dengan kurnia Allah itu, wa birahmati, dan rahmat Allah itu, falyafrahu bidzalik, hendaklah mereka bergembira. Allah suruh dengan memiliki Al-Quran dan mengamalkan isi kandungannya dalam hidup sehari-hari, kita disuruh oleh Allah agar happy, gembira. Malah Allah Subhanahu wa taala nyatakan lebih dari itu, huwa khairum mimma yajma'un. Memiliki Al-Quran dan mengamalkannya
dalam kehidupan sehari-hari. Khairun itu adalah lebih baik, better, mimma yajma'un, dari apa yang mereka himpunkan. Apa yang mereka dan manusia suka himpunkan? Harta, pangkat, kedudukan, kebun, rumah, dan segala-galanya. Memiliki Al-Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari itu adalah lebih baik daripada apa saja yang mereka himpunkan. Apa sebab? Bila ditanya apa sebab, Pak Ustaz? Sebab semua yang mereka himpunkan itu harta, pangkat, kedudukan, sawah ladang, semuanya akan musnah. Tetapi memiliki Al-Quran dan menjadikan dia sebagai pedoman dalam hidup, Quran akan menolongnya sejak alam kubur, lebih-lebih lagi di alam akhirat. Malah Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hadis Nabi yang sahih meletakkan manusia di dalam syurga sangat erat hubungannya dengan sampai di mana mereka berbuat terhadap Al-Quran ketika di dunia. Semakin banyak mereka baca, semakin banyak ayat-ayat Quran mereka patuhi dan jadikan sebagai pedoman, semakin tinggi derajatnya dalam syurga. Hadis sahih. Nah, sekarang kita setelah dengar terjemah harfiah, literal translation atau direct translation, kita walaupun sudah dapat sedikit gambaran, tapi belum sempurna lagi. Kalau kita tak dengar terjemah ma'nawiyah, yaitu tafsirannya. Ini dia tafsirannya. Tafsir ayat. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan harfiahnya. Hei sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, penawar dalam dadamu, petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Apa tafsiran ayat ini, Pak Ustaz? Coba dengar baik-baik. Dalam ayat ini Allah menegaskan bahawa telah datang kepada mereka rasulnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diutus khasnya bagi umat akhir zaman. Dan kitabnya yaitu Al-Quran yang di dalamnya tersimpul pedoman hidup yang berguna. Macam mana tak berguna? Ikut Rasul, ikut Quran, garanti tidak akan sesat di atas muka bumi. Sebagaimana hadis dari Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Sabda Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh pada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Macam mana tak happy? Al-Quran sangat berguna untuk dijadikan panduan untuk memperbaiki jiwa manusia. Dalam ayat ini dapat disimpulkan terdapat 4 tujuan Al-Quran diturunkan. Apa dia 4 tujuan itu? Mau'izah, nasihat. Syifa,
penawar, hudan, hidayah, petunjuk, rahmat, kasih sayang Allah. Jadi kalau Al-Quran dikatakan mau'izah, nasihat, bukan namanya nasihat seseorang kalau tidak merujuk kepada Al-Quran. Termasuk penceramah-penceramah menganjurkan buat ini, buat itu. Tapi satu ayat Quran pun tak dibawa. Satu hadis Nabi pun tak dibawa. Itu bukan nasihat. Hati-hati. Apalagi nasihat-nasihat tersebut ternyata bercanggah dengan kehendak Quran dan Sunnah. Hanya sekedar cakap si fulan, cakap si fulan, cakap si anu, cakap kiai anu, cakap Habib anu. Tapi tidak membawa hujah, argumen, dalil. Sama ada Quran atau hadis Nabi. Sebenarnya itu bukan nasihat. Ustaz ulang perkara ini tak tahu tak berapa ribu kali. Tapi jemaah tetap saja. Bila dengar TikTok, baca selawat ini, ganjarannya begini, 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 langsung percaya. Tanpa membawa sedikit dalil pun dari Quran dan Sunnah. Tentang fadilat. Ia menyangkut perkara gaib. Perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah. Manusia pun kalau ada yang tahu, hanya Rasulullah. Bukan ustaz. Ustaz tak tahu perkara gaib. Sebagaimana bomo juga tak tahu perkara gaib. Dukun tak tahu perkara gaib. Ustaz pun, walaupun bergelar Habib, tak sepatutnya menyebut fadilat ini, bila salawat ini, nanti kalau kamu mati masuk dalam kubur, Rasulullah akan datang menyambutmu. Welcome. Itu perkara gaib. Tanpa membawa hujah, dalil. Hanya sekedar, oh Habib itu yang cakap. Habib tak tahu perkara gaib. Kiai tak tahu perkara gaib. Itu sebabnya nasihat ustaz, hatta Abdullah Yasin bila bercakap perkara gaib, tanpa membawa hujah, dalil sama ada Quran atau hadis, tolong jemaah, jangan pakai. Dan ustaz tidak marah. Sebab ustaz sudah berkata sesuatu yang sebenarnya ustaz tak tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Apa komen Imam Ibnu Katsir terhadap ayat di atas? Ini pakar tafsir. Dalam kitabnya At-Tafsir Ibnu Katsir, jilid 2, halaman 461. Apa kata Imam Ibnu Katsir terhadap ayat di atas? Allah menjelaskan tentang nikmat yang Dia anugerahkan kepada hamba-hambanya. Hamba-hambanya tadi manusia, ya ayuhan nas, yaitu Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulnya sebagai pelajaran dari Tuhan mereka agar terhindar dari perbuatan-perbuatan keji.
Dalam Quran terdapat larangan jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak, jangan durhaka pada mak bapak. Semua itu perbuatan keji. Jangan mencuri. Selain itu, Al-Quran berperanan sebagai penyembuh dari penyakit-penyakit yang terdapat di dalam dada. Selain nasihat, Quran juga menyembuh penyakit yang ada di dalam dada, terutama sekali syubhat, keraguan, ragu-ragu. Ragu-ragu muncul karena tidak yakin. Perkara yang boleh meyakinkan kita hanya Al-Quran dan hadis Nabi yang sahih. Itu sebabnya Allah sebut awal-awal Quran lagi, "Zalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin." Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Maknanya dalam Quran tak ada sedikit pun keraguan. Kalau Allah cakap begitu, memang begitu. Oleh sebab itu, betapa untungnya kita bila belajar tafsir Al-Quran. Selain itu, Al-Quran juga berperanan sebagai petunjuk, hudan, petunjuk, rahmat daripada Allah untuk orang-orang yang beriman. Jelas tafsirannya. Kita bawa satu lagi, ulama tafsir, Profesor Wahbah Az-Zuhaili, dalam tafsirnya Tafsir Al-Munir, juz yang ke-11, muka surat 200, lebih kurang sebagaimana tafsir Ibnu Katsir. Ayat di atas menyebut 4 sifat Al-Quran. Dia adalah mau'izatun hasanah min indillah. Dia adalah nasihat yang sangat baik dari sisi Allah. Hadirin dan hadirat, sifat manusia selalunya sangat hormati dan respek. Yang jika orang yang memberi nasihat kepadanya ada title profesor, doktor. Kalau dia orang alim, alim, tuan syekh. Kalau dia tulis buku, padahal dia orang alim, kita cukup respek. Contohlah untuk Asia Tenggara ini, buku karangan Profesor Hamka. Karena ilmunya begitu tinggi, kita cukup respek bila baca buku beliau. Padahal Profesor Hamka tidak ada apa bila dibanding dengan ilmu Allah. Jangankan Allah, ilmu Rasulullah yang mendapat bimbingan langsung daripada Allah, sunnah Nabi, kita begitu respek. Macam itu. Mengapa dari kalangan umat Islam yang selalu meletakkan Al-Quran itu di belakang? Cakap kiai, cakap ulama atau gurunya yang dia utamakan. Walaupun bercanggah dengan Al-Quran, itu maknanya dia bukan orang yang beriman. Yang kedua, peranan Al-Quran, kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, syifa'un lima fis sudur. Dia adalah penawar apa yang ada di dalam hati. Hati ini ada penyakit. Syirik, riya, hasad, dengki, ujub, takabur. Itu boleh dirawat bila kita faham Quran.
betapa bahayanya syirik, betapa bahayanya ujub, riak, takabur, hasad, dengki, membuat kita jauhi. Yang ketiga, hadin ilal haq wal yaqin. Peranan Al-Quran yang ketiga, dia adalah pedoman kepada kebenaran dan membuat kita jadi yakin terhadap apa yang Allah katakan dalam Al-Quran. Dan yang terakhir, rahmat. Dia adalah kasih sayang Allah. Bila kita dekat dengan Quran, Allah sayang pada kita. Kita layak mendapat nikmat di alam kubur dan nikmat di akhirat, iaitu syurga. Okey, itu sedikit penjelasan tentang ayat 57. Nah, sekarang ayat 58. Allah Subhanahu wa taala suruh agar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan kepada umatnya, termasuk kita. Apa dia? Kata Allah, agar Nabi Muhammad katakan pada kita, qul bi fadlillahi wa bi rahmatih. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, dengan kurnia Allah, iaitu Quran, dan rahmatnya, fabidzalika falyafrahu. Dengan demikian, iaitu memiliki Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, hendaklah mereka bergembira. Allah yang suruh. Itu sebabnya topik ini Ustaz namakan gembira karena memiliki dan mengamalkan Al-Quran. Nah, sekarang kita ingin lihat apa dia tafsiran Pak Ustaz. Gembira yang macam mana? Imam Ibn Katsir berkata, hai Muhammad, katakan kepada umatmu, telah datang daripada Allah kepada mereka hidayah dan agama yang hak, iaitu Islam. Agama Islam. Satu-satunya agama yang Allah redai. Nabi Muhammad yang bawa dengan berpandukan Al-Quran. Hendaklah mereka bergembira. Falyafrahu. Itu sebabnya ada orang yang bernama Farhan. Kalau wanita pula Farhah. Semua itu maknanya gembira. Karena ia adalah lebih utama dan lebih baik untuk mereka bergembira berbanding dengan apa yang telah mereka himpunkan berupa kemewahan hidup yang pasti akan musnah. Sama ada harta banyak macam mana pun akan ditinggalkan bila meninggal dunia. Memiliki kedudukan, pangkat tinggi macam mana pun akan berakhir bila dah mati. Jangan terlalu gembira dengan memiliki kedudukan dan harta. Memiliki Al-Quran, itu yang sepatutnya kita bergembira. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, kegembiraan dalam Islam ada dua. Ada namanya Farhun Mahmud, kegembiraan yang terpuji. Seperti kegembiraan memiliki Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Walaupun kadang-kadang dengan berpegangkan Al-Quran sebagaimana yang diajar oleh Nabi, kadang-kadang kita dicemooh, dicaci, disekat sana, disekat sini. Tapi kita yang faham ayat ini, kita happy. Allah yang suruh happy.
Mengapa mesti sedih? Mereka yang menghalang kebenaran dari Allah dan Rasul disampaikan, itu yang perlunya sedih. Sebab mereka telah menghalang kebenaran ilahi disebarkan. Sunnah Nabi. Mereka yang sepatutnya sedih, bukan kita. Itu sebabnya mengapa dalam surat Wal Asri, setelah Allah Subhanahu wa taala sebut wa tawasaw bis sabr, selain memiliki iman dan amal saleh, awak mesti menyampaikan kebenaran. Wa tawasaw bil haq. Hanya saja bila kita sampaikan kebenaran, orang suka banyak. Bagaimana bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang follow kelas seperti ini. Tapi yang benci pun banyak. Yang menghasut. Jangan ikut ustaz itu. Ustaz itu Wahabi. Ustaz itu membawa kamu kepada kesesatan. Dah terbalik jadi. Kita pula ikut saja. Karena apa? Tak mau dipulaukan. No. Salah sangat. Itu sebabnya Allah sebut syarat keempat manusia yang bebas dari kerugian. Hanya mereka yang menang. Yaitu watawasaw bis sabr. Sabar. Di dunia ini sementara saja. Yang kita perlu utamakan adalah reda Allah. Bukan reda manusia. Itu namanya Farhun Mahmud atau Mamduh. Boleh. Kegembiraan yang terpuji. Dan satu lagi, Farhun Madmum. Farhun yang tercela. Kegembiraan yang tercela. Disebut juga dengan Al-Farhul Batil. Kegembiraan yang batil. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, bahwa kaum Qarun pernah menegur Qarun yang bergembira dengan hartanya yang banyak. Allah sebut dalam Al-Quran, surat Qasas ayat 76. Idz qala lahu qaumuh. Ingatlah ketika kaum Qarun menegur Qarun, la tafrah, jangan kamu bergembira. Innallaha la yuhibbul farihin. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang berbangga-bangga sambil menyombongkan diri, membanggakan diri. Apa kaitannya Pak Ustaz? Qarun dilarang bergembira. Sebab Qarun disebut dalam Quran mengatakan, kekayaan yang aku miliki ini adalah semata-mata hasil usahaku. Oh dia. Dia gembira. Kononnya kekayaannya yang sekian banyak itu semata-mata hasil usaha dia. Kaumnya yang beriman menegur, Qarun, jangan kamu terlalu bergembira. Allah tidak suka kepada orang yang suka membangga-banggakan diri. Padahal Qarun itu cousin, sepupu Nabi Musa yang cukup menentang Nabi Musa. Tak mau beriman kepada Allah, tak mau beriman kepada Musa. Padahal Musa itu sepupunya. Hancur. Sezaman dengan Qarun. Sezaman dengan Fir'aun. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, Anas bin Malik berkata, Anas bin Malik, sahabat Nabi berkata, Fadlullah adalah kurnia Allah, yaitu Al-Quran. Sedangkan rahmatullah, rahmat itu ialah dia menjadikan kamu sebagai ahli Al-Quran.
Ahli Quran maknanya orang yang baca Quran, orang yang beriman pada Quran, orang yang memahami Al-Quran, orang yang mengamalkan kandungan Quran dalam kehidupan sehari-hari, dan orang yang menyebarkan Al-Quran pada orang ramai. Sebagaimana yang selalu kita sebut, kewajiban orang beriman terhadap Quran ada 5. Iman, baca, faham tafsirannya, amalkan secara pribadi, dan sebar-sebarkan. Orang yang memiliki sifat tersebut disuruh oleh Allah agar bergembira. Sebab dengan memiliki Al-Quran dan mengamalkannya, kita patut bergembira. Mengapa patut bergembira? Sebab akan menunggu nikmat dalam kubur dan nikmat di akhirat, yaitu syurga. Dan itulah sebenarnya nikmat yang hakiki. Syekh Al-Maraghi berkata, Hasan Al-Basri, Ad-Dahhak, Qatadah, Mujahid, mereka pula mengartikan fadlullah itu iman, dan rahmat Allah itu Al-Quran. Semua tafsiran-tafsiran ini boleh kita terima, sebab maknanya sama. Miliki Al-Quran dan awak beragama Islam dan beriman. Memiliki Al-Quran, jadikan Quran itu sebagai pedoman hidup. Sebagaimana yang ditafsirkan oleh Nabi. Orang tersebut garanti tidak akan sesat. Sebagaimana janji Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tinggal 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Yaitu Quran, kalamullah, dan hadis Nabi, yaitu sunnah Nabi. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Sehingga kita layak bukan saja tenang jiwa kita di dunia, tapi juga akan tenang ketika kita berada di alam barzakh dan di alam akhirat. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu. Di sini perlunya kita belajar dan belajar. Syekh Al-Maraghi berkata, bergembira dengan memiliki kurnia Allah dan rahmatnya, sebagaimana tafsiran di atas, adalah lebih bermanfaat daripada mengumpul kemewahan seperti emas, perak, binatang ternak, ladang, dan segala kesenangan duniawi. Sebab 2 nikmat inilah, yakni dengan memiliki Al-Quran dan beriman kepadanya, menjadikan dia sebagai pedoman, dia menjadi penyebab kebahagiaan dunia dan akhirat. Sedangkan kesenangan di dunia akan musnah. Atas sebab itu pula lah umat Islam zaman awal, umat Islam zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat tabi'in dan atba'ut tabi'in, mencapai kejayaan dari sudut kekuasaan, kekayaan yang belum pernah dicapai oleh umat sebelumnya. Karena mereka berpegang kepada Quran dan patuh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi setelah mereka mula mengutamakan kehidupan dunia dan kesenangannya dan mula meninggalkan hidayah Al-Quran, maka hilanglah kekuasaan mereka di dunia dan akhirnya berpindah ke tangan musuh-musuh mereka. Coba lihat hari ini, banyak negara-negara kaya milik umat Islam di Timur Tengah ke atau di luar Timur Tengah, tapi mereka lebih suka ikut telunjuk kafir.
Disuruh begini oleh orang kafir, buat. Akhirnya mereka menjadi umat tidak disegani oleh dunia. Berbeza dengan umat awal zaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan tafsir ringkas lebih kurang 40 minit ini ada manfaatnya untuk kita semua. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ahli Al-Quran. Kami tetap teguh sampai akhir hayat dalam Islam dan iman, dan dalam beragama Islam dan beriman, kami tetap menjadikan Rasulullah sebagai role model kami dan Quran sebagai pedoman kami. Amin, amin ya rabbal alamin.